Kadang-kadang orang diberi sugih tapi balum istiqomah. Maka sugihnya tadi berbahaya. Belum pantas dapat sugih tapi dibari sugih. Berarti ngarannya sugih nang datang dalam hidupnya bukan itu nikmat tapi istidraj. Orang nang balum dibari istiqomah, dibari sugih, itu bisa jadi sugihnya tu istidraj. Supaya sugih tadi pas dengan kita, kita harus istiqomah dulu. Apa arti istiqomah? Nang pertama, satu, kita kada kawa sugih selawasan. Kayapa ja ikam bausaha, kayapa ja ikam tumbang tambalik bacari, kada kawa sugih. Karena ikam sebenar dan sejujurnya hamba yang fakir. Itulah asli diri ikam. Jangan dusta, jangan mengada-ngada. Aslinya kita fakir, nggak punya apa-apa. Itu diri kita. Nah, dan kita tidak akan kawa duduk di sugih. Karena yang duduk di kursi sugih itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini satu, kada kawa sugih. Nah, yang bilang kita kada kawa sugih itu hati. Hati orangnya pintar. Hati temannya yaitu ilmu. Lalu karena temannya ilmu, orangnya pintar, dia ketemu yang benar. Yang benar apa? Ujar hati, unda kada kawa sugih. Ada nafsu ini bodoh dan temannya jahil. Dia dengan beraninya berucap, unda kawa sugih. Nah, ini kada istiqomah. Ini kada istiqomah si nafsu ini. Inya merasa kawa sugih. Nah, jadi kita nang belajar sifat 20, bedagang ini, beusaha ini, jangan bepikir handak sugih. Bukan. Bila tepikir handak atau merasa kawa sugih, taduduki kursi Tuhan pun. Terus kenapa jadi bedagang? Kenapa jadi beusaha? Handak malihat kasugihan urang. Bukan handak sugih itu. Kenapa? Karena kita permanen sudah beisi hati nang pinandu lawan Tuhan. Unda kada kawa sugih. Nih, prak, prak kunci. Prak, prak tuh, Bang. Dijaga sampai akhir hidup. Unda kada kawa sugih. Terus kenapa bedagang? Kenapa beusaha? Handak melihat urang sugih. Ini nang dijaga. Nah, kebanyakan orang jahil nafsu. Bila jahil pasti nafsu. Nafsunya ngomong apa? Unda harus sugih. Nah, orang nang masih kada sadar, inya merasa kawa sugih, kawa sugih. Lalu dibari Tuhan sugih, maka lalu akhirnya inya mengaku-ngaku sugih. Nah, sugih datang ini bukannya nikmat, tapi istidraj. Jelas? Mun kada belajar lagi anum, bisi duit tu kada nikmat, istidraj. Mun kada mangaji agama lagi anum, beisi duit itu istidraj, bukan nikmat. Kenapa? Karena nang megang duit nafsu, bukan hati. Tegelincir tauhid. Ujar urang bahari simpak tauhid, simpak. Tumpul. Satu. Kada kawa sugih. Nah, contoh kedua, mun dua buting contoh ni sawat bungul. Dasar kada pintar. Beilmu. Ya Allah. Semua orang yang benar-benar paham tauhid, dia merasa kada kawa alim. Habis. Kada kawa. Kada kawa. Kaya apa aja cangkalnya belajar, kaya apa aja cangkal dan bersungguh-sungguhnya untuk dapat ilmu, apa jurinya kada kawa alim nang ngaran unda. Nang ngomong itu siapa? Hati. Hati orangnya beilmu. Hati paham. Hati pinandu. Nah, terus nuntut ilmu kenapa? Disuruh. Terus setelah diberi ilmu kenapa? Supayanya apa? Jadi pang dapat ilmu, kayapa langkahnya? Handak malihat kealiman urang. Diri sudah permanen betajak, unda kada kawa, habis ai. Unda kada kawa. Kada kawa, alim tu kada kawa. Lalu guru-guru tuha bahari benasehat, bausaha pintar ai sampai pakir. Menuntut ilmu sampai bungul. Nah, mun nyawa masih menuntut ilmu, marasa nyawa alim, tu balum tuntung lagi menuntut ilmu. Mun nyawa tu bausaha bisi duit menyaraput, mangaku sugih, balum bujur lagi usaha nyawa. Bausaha sampai pakir. Artinya kita sadar kita kada kawa sugih, habis ai. Kita kada kawa alim. Paham kah? Paham kada nih? Unggut-unggut. Ini supaya paham jadi kawa membawa bulik, jelas jadinya. Oh, kaya itulah nang ngaran kenal pinandu lawan Tuhan. Nah, kedua, kada pantas. Kalau kita miskin beumuran, wajar-wajar kita mengaku unda kada kawa sugih. Nyata ai memang kada sing sugihan. Duit dada, baju dada, rumah dada, senyaan dada. Lalu beucap, unda kada kawa sugih. Nyata ai jar nang kawan. Kada bepadah gin bungul ai unda tahu. Ya kah? Lalu nang kedua, kada pantas duduk di sugih, hatan sugih. Harus sadar. Julungi Tuhan duit 700 triliun. Tegeretek ja hatinya kada merasa sugih. Tegeretek ja kada. Kenapa? Inya sadar. Nang sadar siapa? Hatinya. Kalau nafsu, nah, jadi periksa penderan. Penderan nang bekecamuk di utak di hati ni, nah, nang bepender ni hati kah nafsu kah? Periksa. Nyawa ni pantas saja pang beduit, pantas saja sugih. Nyawa ni jua beusaha nang bagus saja, sugih ai nyawa. Mbah tu pemurah haja pulang, sugih ai nyawa, pantas nyawa sugih. Nafsu akan berkata, pantas ai nyawa sugih. Wajib kita kada mendengari penderan nafsu. Penderan hati yang kita dangari. Hei nafsu, kamu tidak pantas jadi orang sugih. Kamu selama-lamanya fakirun. Jangan didangari penderan nafsu tu. Nya bisa mengelabui. Nyawa berusaha nang halal. Mbah tu dapat banyak duit, nyawa pemurah haja, pantas saja nyawa dibari sugih oleh Allah. Kada, sugih tu kadada di awak kita. Itu istiqamah. Ini beselimut nih duit menyeraput. Nafsu ni umpat bapender, pantas saja nyawa sugih. Lalu kita baucap, eh, pantas ai unda sugih. Nah, ngaku dah. Maka bila mengaku sedikit, bahayanya gono. Tajak bulat aja, unda kada kawa sugih, unda kada pantas sugih. Titik. Unda kada kawa alim, unda kada pantas alim. Supaya mantap, nang alim itu urang, bukan unda. Ini istiqamah. Paham? Jelas? Ini pengantin nih terutama. Karena larangnya dan mulianya seorang hamba duduk di istiqamah. Baik. Jadi jangan mengaku-ngaku. Nah, bila kita masih merasa kawa sugih, unda kawa aja sugih, unda cari kena usaha, unda cari kena pekerjaan, unda harus sugih. Hadang, itu nafsu pintar. Itu nafsu yang ngomong. Kita jangan pernah bermain-main dengan kata-kata. Jujur adalah modal dalam berkata, unda kada kawa sugih dan kada pantas sugih. Ini kalimat paling jujur. Jangan main-main lawan kata-kata. Karena takutnya bila mengaku sugih, sombong timbul. Minta dipuji atas kesugihan timbul. Nafsu pintar nyebak kita. Kita cut, kita tahan, kita matii, kita stop. Unda kada kawa sugih, unda kada pantas sugih. Kalihatan urang asal bujur ja duduk di situ. Kalihatan urang. Urang tu kalihatan. Ketika dibari harta, unda kada kawa sugih dan kada pantas sugih. Ketika diberi ilmu, unda kada kawa alim dan kada pantas alim. Selesai. Yang alim siapa? Urang. Yang sugih siapa? Urang. Nah, selama ini kita dijebak oleh nafsu. Dia pandai membisikkan ke kita untuk merasa kawa dan merasa pantas. Buktinya, kita mengaku dan merasa pantas sugih, orang miskin kita hinakan. Berarti ngaku nih orang. Ngaku. Ngaku. Duduk aja kada hakun betatai lawan orang miskin. Indah tejangkit. Bungul kada? Hah? Duduk aja kada hakun betatai orang miskin. Indah kemiskinannya tejangkit ka wadah inya. Dan indah kesugihannya melalar ka wadah si miskin. Begendeng aja kada mau. Kita ketemu kawan lama, kawan bahari di mulai sekolah TK, mulai kawan teimbai lahir. Terdapat nasib beda-beda. Terdapat di jalan. Kita mungkin orang nang kaya raya, pakaian mungkin orang kaya, beda kan? Tetamu kawan nang miskin, baju kurang, kukurang berataan tu kan. Bajunya kada mewah, kada larang, bedapat. Mampukah kita menggandeng teman yang miskin ini? Bilanya mampu, kita alhamdulillah punya akhlak nang bagus. Tapi supan begendeng lawan kawan nang miskin. Di mana yu supannya yu? Supannya ni di mana? Aku misalnya bisi gelang jam 250 juta. Utasku misalnya 500 juta. Bajuku misalnya anu 10 juta sebuting. No. Ya kah? Pokoknya di awakku ni se-M. Itu aja toh. Tetamuku kawan sekolah dasar SD. Kebetulan inya miskin, awaknya ja orang miskin kaya apa, bajunya orang miskin kaya apa. Mun aku asa risih bekawan lawan inya, bejalan lawan inya, betatai lawan inya, sugih bukan nikmat bagiku, tapi istidraj dalam hidupku. Kenapa jadi sawat taistidraj? Nafsuku nang hidup, bukan hatiku. Aku sudah terjebak pendaran nafsu yang mengaku sugih, nang merasa pantas sugih. Akhirnya aku merasa risih bekawan lawan kawan nang miskin. Asa kada pantas nih bekawan lawan nang ini, kena nda dipadahkan urang anu kelas bawah. Berarti kada mau duduk di kelas bawah. Nah, nang kada mau duduk di kelas bawah itu bukannya hati, tapi adapun hati kenal banget dari mulai asal diri ini memang di bawah dari yang terbawah. Mudahan lah, mudahan, mudahan.